Like te bitik te maslahtun aita belalo like tah pisiltik me yash aya non hitch tah toholtik ni te vokol me kushulutiki ay me mach elek aim ta posh ay me mach ele mastashlok te a tayane ay mach elek aim ta droga ay mukin yas bal snook te chopulwa malakaltik te marihuana y ele mastashlok y no pohel ek y ayatel anciano diácono encargado ay mete shite utani que mak ay towan sha hich ni shek atsteche hooks is selavel ni shishial te buk ay ba shay hu uk mame biselavel hay kushineli vokolme tulanme kilotikme nautikme anawik ek mama yun hato na siya takal di kawayik tulan temiak abute kushineli keke yak abo ek te kune puersa ayik na nishbitik atetik ilmak alta ko tandik holtike ha muskoplal te chohota ko tandike hamus koplal te mai ka obetix be hamus koplal te shotike kahwal kolta yon te yakutik te chul ahwalikuntik ta huhunkal te mayunate te komon natiki kahwaltik kalbetik kahwaltik te hunuk alil yashkoslok esotik te tamulile te tayip te bimastune. Kademaiti kawaik se Efesios capítulo 2 verso 1, Efesios capítulo 2 versículo 1 y 2, makli kawaik ek, shi te kahwaldikek, alalah na betik sbae, layak betik te shkushinele, shi melel, lahemotika te tah betike, tah multike, shi mastak tambahtika, shi yabilik, shi ayak tanay lamne, versículo 2, melel, hichme ben lokotik ek, vohe chahetal, name, hichme ben lokotik, te bitil, te ha ayotik tas ben tayela, te bitik mashtun, te bishikushul te balumilale shi. No politik alich anetik, hich kalbeshini, hich kakwe bahtik ta holtiki kinim, indah kas kanatiki kahwaltiki, hoyo yask anak ambetik wokol, yask anak ambetik kahwal koltayon, tulante kushinele mashtunon yah baslot yesten vanon yah mukin uchposh yah mukin nuk cigarro ay me mach chamelik me cigarros amigos ay me mach ele mastashlok te may shanish tulan muk yilel te cigarro pero yakalbesta ko yamesh kunil vevan tom ay yah patbesta la botanik hermano ta católico etik manikah tenesh yah patika botanik ek yuba mashnich anukesh kahwaltik yuba ma lok em questa yoks kabek te chul ahwalikuntike hanas te holtike tes noch pilkuntike ay mah an lekah bahtika te tabitik tsiu bil nakatike huns pahtila botanik ek hate sakame wala biblia ik ilame biblia ek oponaik metatik kom te kahwaltike hunk alil yemesh koswi sitik esh ko yaht untike bitika ikim bintik an kalbeshani kermanuta katoliko etik teme ay habich o watel yun test o mesel te sibake yakalta hamale puersa vale te sikol cigarro shotik ta kaslan aye te chailel o te mai shotik shania waita yan aye puersa kaim tas noh pilawunitsibik aim ta tiik mame stak lolo batik mame stak shotik pero bintia kutsi ta shutun te wan yahtsumtsi te sibakche melel hame yich el tamuk es kahwaltike ay niwanish perdon testu que la vi melel ta suenta yich el tamuk kahwaltik suenta ta stoy beyel sbilta sibak bomba te kahwaltike yes pas perdon ma bahiste biti utane ay niwas shite wala utanike teme ayakalata yayel y halshanish la tatamaklieli ta suenta sibak yash ayonotiki ay hicha yalbente tultatike hicha kalbe jibalish maik ya waik alpihte selyun si cigarro tatik lakut per bia but tatil shi mele hate hahich kichu katele katia tomes te sibake mele haya tsumma te sibak te cigarro eshi ishnish akut pero hana shekal yame mabapihilal no pawaitia hik best ailele puersa shkota pulmon shkota shmota hol lakutik binti albetikem hate yuba hichio tan kahwaltik te bitiko tan diktatil ay perdon yustukel melel taskin te wai bishpastae hawokol te abayun honto hishnash ochemon ae shite yak ta na elek te tatike binti kabirsa botanik utsmacha unine un cigarro
y aún hay te iglesia, utsmanchan unineon te poshe y hay te iglesia, utsmancha unineon. Biluk tome yashu yak te kakantike, yas yuk te kushinel tike, mame ekip tik yun te binti te chopolik ta paseli. Ella leja yunines basok te baital tike. Ay te kasla aye. El pecado lo tenemos incrustado en la carne, shi yash kopohik te machatik, yashwal koyonik te kaslan ay hitike, ay che alikate ye, bintiat incrustado shi que que hate, hich koem te tzisbilta bagetaltik te kashun mantare, uttabe, chitetele, la botane, ansibehele, tiak anle yankinam tikek viniketik, ansetik, tish ayan tawanesh ya vit ishanik te ahoyikta anseke ya hipchohikta utel mahel tawal tawane haik media les yakoh kushinel tikik bene pero es angelio tan Dios tamek otil poco tiketa tiki kabaltik insnahtil ayan emotikistal hamero yolil te yak anka besha at umikek te kahbaldik tats inta ak may yanka teltik may biyan ya pastik ta tolik hate kaktika bilik hunuk ejemplo tets inta akas kan kopon el kahbaltike natike kahbaltik ya chaktik te ayeli talach haki 7:47 minutos